Hi, this is Little Dwarf playing games while rambling incoherently into a microphone. Why? Well, just because I can. And they continue with The Witcher 3 Wild Hunt. This guy is looking for his brother, and I'm going to help him. Często rozmawiasz ze swoim psem? To nie mój pies, tylko brata, Bastiena. Chociaż teraz to już chyba mój. Widzisz, Bastien bił się w wielkiej bitwie z czarnymi tu pod wsią zaraz. I od tego czasu słuch o nim zaginął. Mówiłem mu, zrób jak ja. Utnij sobie palec albo dwa, to cię nie wcielą. Ale bał się. Cholera jasna. Na twoim miejscu rozejrzałbym się na pobojowisku. Byłem tam. Morze trupów i trupojadów. Słyszałem kiedyś, że boją się ognia, więc spróbowałem przegonić się pochodnią. No i gówno prawda, powiem ci. Gdyby nie huzar, zeżarłyby mnie żywcem. Słuchaj no, zgaduję, że nie nosisz tych mieczy od parady. Obroń mnie przed gulami i pomóż znaleźć Bastiena, a dobrze zapłacę. Dobrze, pomogę ci. Tylko od bitwy minęło już ładnych parę dni. Szanse, że znajdziemy twojego brata żywego są małe. Bardzo małe. Co ty nie powiesz, ale chcę chociaż stamtąd zabrać jego ciało, żeby Bastian nie gnił pod gołym niebem razem z czarnymi. Spotkajmy się na wzgórzu koło pobojowiska. Dalej pójdziemy razem. Okay, so I guess I'll go with him right away. We rode through here with Vesemir. Ile trupów, a wojna dopiero się zaczęła. Dobrze, że jesteś, Bastian. Jego ciało musi gdzieś tu być. Podobnie jak ciała setek innych. Chcesz oglądać każdego trupa po kolei? To trochę zajmie. Spokojnie. Wszystkie chłopaki z poboru z Białego Sadu namalowały sobie na tarczy mały kwiatek, żeby w bitwie z dala się widzieć. Było ich tylko paru, więc jak będziemy patrzeć za tym znakiem, zaraz go znajdziemy. Nie obraź się, ale zdarza się, że żołnierze porzucają swoje tarcze, zwłaszcza kiedy przegrywają. Sama tarcza też wystarczy. Wtedy huzar zwietrzy ślad i nas poprowadzi. No chodź! Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. To be honest, it is a bit weird. I am going with this guy who wants to pay due to the dead through the battlefield and looting the corpses. It's, I would say, probably slightly unbecoming. To ten? Nie, niepodobny. No i co, Huzar? Czujesz pana? Ciągle nic.
probably can draw, and fighting will be... Oh, I actually still can. To be honest, it's not nearly as big of a problem as I initially thought. Skóra spalona do szczętu. Wiem, że ciężko powiedzieć, ale może to on. Bastien był spory chłopak. Szeroki w barach, a ten tu jakby mniejszy. Ale może to przez ogień. Zwęszył go! Huzar zwęszył Bastiena! Chodź! Yeah, once again, my raging kleptomania is my undoing. To jeszcze nic! Mój porucznik kazał nam na komendę chodzić do latryny. Ostrzeliwują nas balistę, a on tylko... Żołnierz z pełnym żołądkiem do bitwy iść nie może. Macie siedzieć, aż wy siedzicie. Wyobrażasz sobie? Bałwan. Przestań już! Żebra mnie bolą, jak się śmieję. Trzeba założyć opaskę uciskową, ale to później. Jak wytłumaczysz, o co tu chodzi? Bastien! On cię pojmał, ten Nilfgaardczyk? Nie. Uratował mi życie. Dostałem w bok, potem w głowę, ale także przestałem widzieć. Rosyn wpadł na mnie, jak czołgał się przez pobojowisko. Ma skręconą kostkę. I tak ślepy prowadził kulawego, aż znaleźliśmy tę chatę. Zabieram cię do domu. Trzeba zająć się twoimi ranami. Nie zostawię tu Rosyna. Sam tu zginie. A do swoich iść nie może. Zdezerterował. Powieszą go. A jak znajdą go u nas, wtedy powieszą wszystkich razem z moją Lisję. Nie ma mowy. Czarny zostaje tutaj. Well, he did save your brother. I think it's the least you could do for him, especially because, you know, that's a sort of like a shining example of humanity sort of shining through the politics, because they were just, you know, rank and file, low-ranking soldiers on opposite sides. But when push comes to shove, they didn't really want to kill each other, and they certainly didn't want to die. So, you know. Gdyby nie Czarny, Bastien już by nie żył. Więc może mu pokaż, że Nordlingowie nie są dzikusami, za jakich nas mają w Nilfgaardzie. No, da mu się ubrania po ojcu. Przyuczy do pracy w polu. Tylko ten akcent. No, ale niech będzie. Zabiorę jego. Dzięki, Wiedźminie. Twoja nagroda. I niech bogowie cię mają w opiece. Good luck. Hopefully it works out for you. So, I know I should go to the village, and to be honest, I probably will. But I'll clear those three,
I can use my horse to combat the overburdening. Oh, is it a place of power? It is. I still should have bombs to blow it up. I'll leave those until I go to the village and sell the loot, because I know it's pretty annoying Medalion drży. To miejsce mocy. to watch me waddle about. Wait, why doesn't it work? I didn't draw from it, I don't think. So, yeah, it's still highlighted. I might take this upgrade to Axie. For like crowd control. Hold Q. Okay. The main thing that interests me is why doesn't it work? Okay, it does now. Dalej. That soldier's letter. Gustav, I've got something to ask you. I've come into possession of quite a stash of valuables. Don't ask how. Modesty prevents me from trumpeting the heroic deeds I performed in the fight for our beloved fatherland. At any rate,
There's so damned much of it that there's no way in hell I'll carry it back on my own, so I've put everything in a chest and buried it on the beach at the base of the cliff with the 2 burned out huts on it. You know, where we go crayfish hunting, remember? So here's what you've got to do. Grab a wheelbarrow, throw a shovel in it and take it to the beach, but make sure no one sees you. We'll load the treasure and sell it all in Vizima, split the earnings 50-50 like family should. See you later, and remember, not a word to anyone. Now, I did actually already find that treasure. Of sweat and blood. A veil hangs in between the world of men. A veil hangs the world of men see and the one they cannot. What? A veil hangs between the world men see and the one they cannot. This veil blocks the dead from the view of the living, and the living from the view of the dead. Some mages can break through this veil and communicate with the dead, or else summon them to the world of the sun for short periods of time. This is the art known as the necromancy. The dead can also break through the veil and enter the world of the living on their own, yet unlike necromancers, in doing so they are not driven by reason and will, but by thoughtless irrational need. This need arises from powerful emotions such as regret, longing, or wrath. Very often these emotions gain their power by being invested in a material object, by the dead individual while he or she was still alive. These objects the objects most frequently so endowed: wedding rings, favorite toys, or the instrument used for the crime which sent the returned individual to the other world in the first place. Anything under the bridge? That would be a nice place to store some valuables. Yes, indeed. Although it seems like going down there this way could possibly kill me. Also very much what it is like. Dalej. Przyjął.
dalej. Wolniej. Dalej, Płotka, dalej. Hej! Teraz wolniej. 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 Tempo, tempo! Przejebane! Hejda! Zabijcie! Możesz jeszcze się poddać. Ha! Czaruje! Ten skurwiel czaruje! Razem! Kupą go, chłopaki, kupą! Okay. Angry scrolled notes. What am I supposed to fucking die for? Temeria? Dad died for that. So did my 3 brothers. And what did that get them? Fuck all, that's what. Not even a decent burial. Dad always said wise men learn from others' mistakes, so here I am learning from his, and instead of dying for Temeria, I'm going to rob those who killed Temeria's sons. We've pitched a camp, got us a great spot, middle of the woods, near the old mill. Now we're set out to go on our first raid. Interrogation report. Amavet Fortress. Persons taking part.
Sir Ignatius Vererius, Bart, the bailiff, Bart, and the bailiff Andreas, the bailiff Andreas Bloom, Sir Ignatius's underlings, Carmi, Gardi, and Belzi. Suspect: Colrim, Witcher of the Viper School. The Witcher Colrim stands accused of kidnapping Viti, son of Paul, a beekeeper residing in the White Orchard. Suspect was detained pending trial. Upon detention he was searched, and a diagram for forging a steel sword was found on his person. It is suspected that this sword was used to intimidate or possibly kill the kidnapped child. It is likewise suspected that the accused possesses other such diagrams for the forging of death-dealing implements, though none have been found to date. Sir Ignatius has requested the Witcher undergo preliminary interrogation with the application of torture. This will take place once the torturer with the proper qualifications have been found. Addendum. It was later discovered drowners were responsible for the boy's disappearance. Unfortunately, Colrim died before this information reached the investigators. For rather than face the Baron's judgment, he chose trial by ordeal. Sir Ignatius agreed and ordered he cleanse the Vererius family crypt of specters. Colrim never emerged from said crypt. It is highly likely that the motley wraiths, specters, and evil powers residing therein proved too much for him. Now, I already found the other diagram. I really should go back. So, you know what, I'll go here, clear this, and then go by the crossroads back to the village. Because I do realize how relentlessly frustrating it must be to watch me waddle about with all the speed of an elderly snail. To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć. Am I out? No. Not quite. Now, the fast travel spots have small bits of lore attached, so some of them at least. A ransacked village. Band of soldiers attacked this village one early morning. They slaughtered most of the inhabitants in their beds, and the lucky few who fled to the woods in time had nothing left to return to. Ford. Before the war, merchants and travelers would cross the river here. Now only the Nilfgaardians traveled this path. Mill. Carts whole grain from all the surrounding villages to White Orchard's mill. Nilfgaardian garrison. This strategic point guards the White Orchard's main river crossing. Nilfgaardian troops have taken it over. Sawmill. White Orchard is not only famous for its premium fruit, but also for the top quality furniture-grade lumber harvested from the Volpine woods. Broken Bridge. This bridge was destroyed by the retreating Temerian troops during the Nilfgaardian attack. It was shoddily built to begin with, good riddance. Abandoned Village.
A few years ago, a group of armed men marched into the settlement. They butchered the inhabitants and burned their homes. Not a soul has dwelt here since that black and bloody day. Okay, I will go back to the village to trade. And then I'll go back and clear the rest of the thingamajigs. Witajcie. Rzucę okiem. It's mostly crap that I picked up. Uważaj na siebie. Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy. Tam pod lasem? Że ten, co Bojan na szmacił skrimku. to mu rachciał. Dobry z jego chłop, panie Kręci. Wiedźmin, gdyby Tak tylko było. nie... Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał. A po co? Dożliwie jeszcze daleko. No przecie głowy mu na powrót nie przyszyli. Ponoć go cichaczem w krypcie złożyli. Siwuj, wychylisz ze mną kufelek? Od teraz derwa. Cisza na morzu, cisza w komnacie, cysarz emchy na rogu w gacie. Coś ty powiedział? To cię tak No, ciężko. Witam stałego klienta. Czego ci potrzeba tym razem? Pokaż mi, co masz na sprzedaż. So that's a straight all-around upgrade to what I'm currently wearing. It seems worth it in my opinion. Thread. Bywaj. Jakieś wieści z Wyzimy? Jeniec. Tak? W czym rzecz? Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer. A zła, że musimy mu upolować gryfa. A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś? Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik. No i jak ci idzie? Mam już szakłak. Nada się w sam raz. Silna woń. Chyba smród. Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik. Zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś. Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy. Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę. Zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej. No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty. Na razie. I'll be back. I want to Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek take zaginął, care of the remaining question marks because there's only a couple of them. More specifically 3, and they're all pretty close together. spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy. Ja, bo... I didn't actually want to talk to you. Uważaj na siebie. Zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał. I co wtedy zrobili? No przecie głowy mu na powrót nie przyszyli. Ponoć go cichaczem Co ci się stało w budziu?
Dalej, płotka, dalej! Ej, no! Jedź, płotka! What? What's the matter? Duże! Okay, that's an old military camp. Or probably some kind of a robber's camp, because there's a Redanian shield and a Nilfgaardian shield. Scrolled notes. Things are going better and better for us. We have pitched camp in the heart of the forest near the old mill, and already have done quite nice for ourselves. Folks are poor, so they say, but squeeze them and something always pops out. A sack of grain here, a few crowns there. Not bad for easy work, certainly better than the army. At least we've got something to fill our bellies, and the risk we'll pay for all of this with our lives, well, it's still less than if we were charging nilfs at Natalis's orders. Yeah, so I guess it was a deserter's camp. Back in the camp, brought in heaps of plunder, mostly armor and weapons, but this time sealed chests too. Towards dusk, a man delivered rations of food and drink. A messenger arrived in camp before dawn, caused quite a stir. They immediately organized a group to transport the chest. After dusk, I'll try to track down where they carried it to. Didn't move the case that far, just to the abandoned hut near the old mill. Set up a watch, so I wasn't able to get closer. Every man in the camp has been drinking since yesterday afternoon. If we attack now, we'd obliterate them. Too bad the commander only sent one man, me, to man this outpost. I'll try to sneak in tonight. If fortune smiles of me, perhaps one man will be enough. Now, I already found that cache, actually. It was the one in the basement of that home, with all of the alcohol.
droga. Zdychaj! Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem? Zabijecie mu zaraz! Zabijecie! Gadaj, tylko walcz! Got some stolen artwork as well. To His Excellency Velerad, the Lord Mayor of Vizima, Your Excellency, we can wait no longer. The scouts say the Black Ones are already readying their sweet siege equipment. If you wish to escape with your life, please present yourself at the Vizima Temple Quarter tomorrow at the crack of dawn. There is not much room at the boat, so take with you only your closest family and most valued treasures. I shall provide a few men to act as guard, but not too many, for I do not wish to attract unwanted attention. We shall sail through Black Souls, Toonwar, White Orchard and Charseg. From there we shall continue on horseback. Do not tell anyone about your flight. We do not wish to arouse panic. So I think that's it as far as those random points are concerned in this part of the game. So I guess I can go and hunt the griffin. Ależ wieje. Dalej, Płotka, dalej! Do I have anything else to do? No. Okay. Gryziesz czy połykasz? Rusz się! Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na swych
I will go hunt down the griffin next time, because this episode has been long enough. Although, you know what? Actually, I still have around 10 minutes. Not much happened this episode, let's do it. Tak? W czym rzecz? Zająłem się tym zleceniem na gryfa. No i? Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zastawić pułapkę. Ja już mam swój typ. Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę. Dobra, tam się widzimy. And prepare for the griffin by preparing the thunderbolt potion. Okay. Why can't I leave this screen? What happened? I want to... Okay, something's, I think, wrong. I literally can't get out of this screen. Oh, right. I clicked past the tutorial. It wants me to equip the potion. Okay, that was pretty dumb of me. I apologize. Wolniej. Rzeczka, złote kłosy, urocze miejsce i w sam raz na zasadzkę. Innego bym nie wybrał. To jak? Gotowy? Nie. Zaczynajmy. Dobry wiatr wieje, zapach przynęty szybko się rozniesie. No, teraz pozostaje tylko zaczekać. Chodź, przycupniemy tam w cieniu między brzuskami. Powiedz, co zrobisz, jak już znajdziemy Yennefer? Masz na oku jakieś zlecenie? Nie, jadę do Kermoren. Trochę wcześnie na zimowanie. Tak, do śniegów daleko. I to mnie martwi. Podobno na wschodzie Nilfgaard już przekroczył Pontar, czyli są tydzień marszu od Kermoren. Jeśli tam trafią, zanim zasypie przełęcze, trzeba zatrzeć ślady, ukryć nasze ścieżki. A przy okazji zimowania przyjeżdżasz w tym roku? Może w towarzystwie. Musi być gdzieś niedaleko. Chodź, przywitamy się. Czekaj, weź to. Kusza? Wygrałem w karty, jak cię nie było. Może się przydać. Wiedźmin z kuszą? To nie wbrew tradycji? Dość gadania. Mamy gryfa do ubicia. Uważaj! Pokaż, co umiesz. Będzie pikować!
uciec! Jesteś paskudny. If my sword breaks in the middle of combat, it's going to be a little problematic. Nieźle, nieźle. Chociaż parę rzeczy mógłbyś poprawić. Na przykład? Cięcie w 8 za bardzo markujesz. No, ale o tym później. Zanieś łeb gryfa czarnym, a ja przyszykuję konia. Widzimy się w karczmie. Zwolnij, bo... I certainly need to... repair my sword. Tempo, tempo! Bogi wysoko. Skaranie boskie z tym gryfem. Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął. Zrobię sobie pracę i upoluję niedźwiedzia. Witam stałego klienta. Pokaż mi, co masz na sprzedaż. %10% chance to dismember. Zrobię sobie... Upoluję niedźwiedzia. Cisza na morzu, cisza w komnacie, cysarz emchyr na rowgacie. Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na skutki wiedźmaka. Okay, I'll talk with the Nilfgaardian commander next time, because now this episode has truly been long enough. So I'm going to save and end it for now. That's all for this one, and I will see you in the next one. Bye!